Segun Departamento di Enseñansa, te ku dia sinku di augustus, 128 studiante a risibí un finansiamentu di estudio pa sigui un estudio avansá na Hulanda ku inisio di e aña akadémiko dia promé di sèptèmber. Dia sinku di augustus, 109 studiante a sali ku e vuelo di KLM rumbo pa Hulanda, miéntras ku otro 89 a biaha kaba òf lo hasi esaki den siguiente dianan. Den Haag ta e destino mas popular pa studiantenan Arubiano e aña aki ku 36 studiante, sigui pa Rotterdam ku 19 i Leiden ku 17. Kòrda ku boso a traha pa yega akinan. Boso a studia, boso a prepará boso mes pa por haya e oportunidat pa pa bai biba afó, pa por yega Hulanda, i e momento aki a yega. Awor akinan boso tin ku bai brasa boso meta, brasa boso soñonan, no laga nan bai. E kaminda nunka ta bai ta completely easy, i esei ta semper den bida, no solamente ora bo ta studiante. Semper ta bai tin kosnan bon, ta bai tin kosnan ménos bon, pero no lubidá pakiko boso a disidí pa bai afó i tuma e desishon aki ku awe ta habri un porta i ta habri un oportunidat nobo pa boso. E futuro a boso ta diseñ'ele. Awor akinan ta na a boso pa bai skibi kon boso kier pa e mustra den e añanan benidero. Sí, Hulanda ta bai ta un otro kultura, un otro pais, otro kustumber, pero no laga nada desbistá boso i sa semper ku kinan i ayanan tin hende pa duna boso e steun nesesario. No lubidá, pa kualkier pregunta, prekupashon, aserká nos o sea na Arubahuis, Directie Onderwijs, na Ministerio, na Ofisina di Ban Studia, nos ta ei pa guia boso. E sifranan tambe ta mustra un interes kresiente den estudio ku ta prepará hóbennan pa e merkado laboral. International Business ta e karera mas popular ku diesocho studiante, sigui pa Derecho ku un total di nuebe studiante na nivel hbo i kuater na nivel universitario. Den sektor di salud, ocho studiante a skohe enfermeria, miéntras sinku lo sigui medisina. Departamento di Enseñansa Aruba a publiká un resumen di e estudionan di e hóbennan arubiano ku lo sigui na Hulanda durante aña akadémiko nobo. E sifranan ta mustra ku mayoria di studiante ta opta pa un karera den área di negoshi, ingenieria, teknologia, salud, derecho i siensia sosial. Tambe tin un grupo importante ku skohe un estudio den turismo, edukashon, siensia natural i arte, reflehando e amplio variedat di profeshonnan ku e hóbennan arubiano ta persiguí pa futuro. Pa loke ta trata e nivel di estudio, 147 studiante lo sigui un bachelor hbo, ademas, 41 lo sigui un bachelor universitario, mientras dies otro lo kuminsá un master program, dividí entre hbo i universidat. Esaki ta bai ta e mihó momento di boso bida. Mi tambe ta un studiante i si mi por refer back na the best moments di mi bida, tabata ora ku mi tabata un studiante. E bida di studiante, e freedom, mas ku klaro. Ban trankil si tambe, pero enjoy y studia a la bes. Aldrich Werleman, Telenoticia.